Cara meudoa cit deungoe. Nyoe cara meudoa ngat geutueng doa lé Allah. Tanyoe meudoa keu Tuhan, nyang peurtama tameudoa bak Tuhan, tameulakée bak Tuhan, bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe mi? Hai nan deungoe ta lôn peugah. Tameudoa nyang peurtama bék ngon Tuhan bék meukoh that. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that. Nan phom? Hana. Meukoh that ngon Tuhan meunoe na, puntông that doa. Tameudoa bak Tuhan meunoe na, ureuëng meunoe meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi aju ya Allah peue nyang hawa droeneuh, ilôn hana peugah lé, droeneuh leubeh teupeue. Al-Fatihah. Nyan meukoh that ngon Tuhan. Ka tapeugah bak Tuhan, "Oh Tuhan, droeneuh leubeh teupeue, hana kupeugah lé." Al-Fatihah. Hanjeuet. Maka Tuhan geupeurunoe bak tanyoe, doa geupeurunoe bak tanyoe dalam doa. Peue ta peureulée tanyoe peugah bak Tuhan, walaupun Tuhan geuteupeue. Nyang keudua, tameudoa bak Tuhan bék teupeurinci that, meudetil that. Ban tameulakée bak Tuhan meunoe. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi beu-ék kupeugöt rumoh limong boh kama. Pintoe, ya Allah, meunyoe kon bak meureubo, tapi bak dama. Alheuh nyan neubi TV beuna merek LED, alheuh nyan AC merek Toshiba. Bak dapu, ya Allah, di ateueh pingan, di ateueh rak beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan hana payah peugah bak Tuhan. Trok bak merek TV ya atô bak Tuhan. TV LCD, AC merek Toshiba, bak pingan beumeutuléh beuna tapak gajah, alheuh nyan bak glah meutuléh mama papa. Hana payah peugah. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi rumoh beuraya, ya Allah, beuleungkap ngon asoe, ya Allah." Meunan tang. Bék atô mandum. Lakée peurumoh bak Tuhan. Peugah mantong bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn nyang tari, ya Allah, nyang salihah." Ka jeuet. Bék atô mandum bak Tuhan. "Oh Tuhan, neubi peurumoh dara barô keu lôn nyang putéh, nyang cantik. Nyang lheueh nyan aneuk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, babah beubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat. Alheuh nyan, ya Allah, tumét beulagée boh manok gampông." Lakée tumét beulagée boh manok gampông, ban meuteumeung ka lagée boh iték angsa. Kan doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fadlu Sya'bana ala sa'iri syuhur, ka fadli ala sa'iril anbiya. Wa fadlu Ramadana ala sa'iri syuhur, ka fadlillahi ta'ala ala ibadihi." Wa fi hadisil ukhra, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadan, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neubri nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe, yaitu neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan, geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan untuk geutanyoe tahadir bak malam nyang mulia nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri, geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman nyang mulia dan nyang geutanyoe peumulia keupada seuluruh gurée-gurée banmandum, teungku-teungku, abu, abon, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet nyang na dalam wilayah geutanyoe. Juga nyang mulia dan nyang geutanyoe peumulia, Abu Imum Syik Masjid, Imum Meunasah beserta imam rawatibnya. Nyang teuhoreumat dan nyang geutanyoe hormati, Bapak Geuchik geutanyoe beserta peurangkat desa, juga keupada Teungku Imum beserta seuluruh stafnya, Ketua Pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudinya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada unsur Muspika, Bapak Camat, Kapolsek, Danramil, juga kepada Bapak Mukim geutanyoe, juga yang mulia dan yang terhormat panitia dakwah beserta seluruh jajarannya, juga yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir. Dan yang terakhir kepada Teungku Protokol yang ka geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, geutanyoe alhamdulillah malam nyoe berada dalam saboh malam yang sangat luar biasa, yaitu malam nisfu Sya'ban. Maka talakée bak Allah, "Allahumma barik lana fi syahri Sya'ban wa ballighna ya Allah fi syahri Ramadan." Beuneubi lé Allah keubeureukatan dalam buleuen Sya'ban dan beugeupeutroh geutanyoe lé Allah beutroh dalam buleuen Ramadan. Hadirin yang dimuliakan Allah, alhamdulillah, gampông geutanyoe, gampông Beurangong nyoe sangat luar biasa. Le that keuleubihan nyang na lam gampông geutanyoe nyoe. Peue keuleubihan nyang peurtama, keuleubihan lam gampông geutanyoe, di saát Nabi watée neu-Isra dan Mi'raj. Nan deungoe droeneuh mi? Watée Nabi neu-Isra dan Mi'raj, watée Nabi troh bak aras, bak langét nyang keutujoh, Nabi geutanyoe neukalon keunoe u bumoe. Watée neukalon keunoe u bumoe, deuh cahya Di bumoe nyoe na cahya nyang bisa teumbus ban tujoh lapéh langét. Na teumpat nyang beucahya, cahya jih teumbus ban tujoh lapéh langét. Aci takalon na teumpat nyan lam gampông geutanyoe peue hana. Nyang peurtama, teumpat nyang na cahya, cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, itulah masjid. Masjid. Al-Masjidu Baitullah. Selain daripada Ka'bah nyang geulakab deungon rumoh Allah, teumasok masjid. Maka gampông geutanyoe saat nyoe lôn deungoe nyang pat lam Rabo na masjid woe keunoe cit geupeugah. Meunyoe meunan gampông nyang ka na masjid ka gét. Gampông meunyoe ka na masjid, ka geutreun malaikat. Maka meunyoe geutanyoe tajak u masjid, nan deungoe lé? Peue jeuet karu that sang? Oh, teungoh bagi makanan. Maka malam nisfu Syakban nyoe na nyang geukheun lé ureuëng malam, padahai meutuléh Bara'ah. Bara'atum minan nar. Malam geupeulheueh lé Allah, geupeumeurdeka geutanyoe daripada apui nuraka. Tapi ureuëng Aceh kon Bara'ah geukheun, na nyang geukheun Buru'at. Keupeue geukheun Buru'at? Seubab na geuba bu meulasah. Jadi bahasa geutanyoe meunyoe mangat tapeugah, nyang na teuingat cit keumpeuen teuka. Maka malam nyoe bagi-bagi makanan, nyang teungoh bagi makanan hana geuteumeung deungoe dakwah nyang teungoh geuh nyan. Beupajoh ju nyan nyai lé manteut, abéh nyan tadakwah. Ka, seubab sifeuet nyoe ureuëng Aceh meunan, asai ka ibi makanan nyang keu teungku hana teuingat lé. Geutanyoe nyang jak u masjid, aci deungoe siat, ikah nyak nyang ka na piala jak woe ju. Nyang ka lheueh meuteumang hadiah ka jijak woe, aneuk miet, aneuk miet cit nyan peureulée, tinggai ma keuh mantong. Geutanyoe nyang jak u masjid, sunat tabi saleuem watée trok u masjid, walaupun hana ureuëng seuôt. Sebab masjid nyan tidak pernah kosong, kosong manusia tidak pernah kosong daripada dua makhluk Allah yang lain. Yang pertama yang hana kosong lam masjid, malaikat. Meunyoe meunan gampông nyang ka na masjid ka geutreun, ka gét meugampông. Maka hanjeuet kheun-kheun ladôm na ureuëng kheun, keupeue tapeugah masjid raya-raya that, keupeue masjid meu ureuëng seumayang that. Nyan hanjeuet kheun, nyan meunyoe na ureuëng kheun lagée nyan ipeugah keupeue tapeugah masjid, puta cit meunyoe kon masjid tapeugah rumoh ma kah. Maka gampông nyang ka na masjid, ka na malaikat, ka gét. Ahli nyan dalam masjid nyan hana sunyi daripada jin Islam. Dalam masjid na jin Islam. Geuseuôt lé ureuëng na jin lam masjid, Teungku? Na. Pat tanda? Meunyoe tanda mudah that. Taeu na watée uroe Jumat, teungku khatib nyang baca khutubah, ipo yabah bak geukhutubah. Di ureuëng deungoe teungeut sampoe ro yabah. Bék tajak tanyong na jin lam meuseujid, meumeuseujid jin pih na. Na meuseujid jin, na dikeue Masjidil Haram. Meunyoe na neujak u Meukah, dikeue Masjidil Haram nyan lewat nyang keunan beuôt, lewat terminal na tutu manyang lagée jalan tol, rab miyueb nyang keunan lewat, nyan na meuseujid saboh, meuseujid jin. Meuseujid jin, masa Nabi jameun na jin jitamong Islam, yue peugét meuseujid bak Nabi. Maka geuboh nan meuseujid jin. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malah na jin nyang peugét meuseujid. Di masa Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman geuneuk peugét meuseujid. Nabi Sulaiman nyoe jeuet geupeurintah makhluk, ubena makhluk Tuhan, mulai manusia, binatang, trok bak jin. Maka bak saboh uroe Nabi Sulaiman geuneuk peugét meuseujid. Watée geuneuk peugét meuseujid lé Nabi Sulaiman, geuhôi teuk jin. Geuhôi ubena jin, geupeugah bak jin, Wahai jén, lôb lam laôt, nom lam laôt, jak cok batée nyang na lam laôt. Batée-batée mulia. Nan tu'oh batée mulia? Zamrud, mutiara, ya kan? Batée-batée permata, batée nyang gét, rupanya Allah geukeubah lam laôt. Ya, saban lagée kamoe uroe nyoe ilhab ureuëng agam sigoe rôn galak keu batée keunan. Nyan hanjeuet batée di Beurangong, Teungku, payah jak u Meulaboh jak mita giok. Sampoe na nyang dom i Meulaboh ka sibuleuen ka bak jak seutôt giok. Rupanya meuteumeung teuk batée ban geupuwoe troh keunoe geuasah, rupanya ka kon giok, ka solar. Lheueh geuasah solar geuwoe geusôk bak jaroe ubé raya trok rumoh, meupaké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh, bai teubiet ka Pertamax lom. Maka Nabi Sulaiman neukheun bak jén mandum, "Hai, nom lam laôt jak cok batée ngat tapeugét meuseujid." Maka ibeudôh jén itamong lam laôt jak nom jak cok batée, peugét-lah meuseujid. Watée teungoh-teungoh peugét meuseujid, rupanya bak watée nyan Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Meuseujid sekitar meunyoe basa nyoe ka 80% ka lheueh peugét. Nabi Sulaiman teuingat geuh nyoe lôn sang keuneuk meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman meunyoe meuninggai lôn meuseujid han lheueh. Maka neubeudôh Nabi Sulaiman neucok kursi saboh neupeuduek ikeue meuseujid. Neuduek Nabi Sulaiman ateueh kursi, neucok tungkat, neuglöng. Neuglöng bak tanoh, neumumat Nabi Sulaiman bak tungkat. Nyang keuhinan meuninggai Nabi Sulaiman. Sira teuduek nyan ju meuninggai. Ubena jén Teungku ikeureuja ju uroe malam, ieu lé ateueh Nabi Sulaiman, ipike teungeut. Ikheun lé jén bak jén laén, "Hai keureuja ju, keureuja ju, Nabi Sulaiman teungeut geuh, nyang meunyoe jaga gobnyan abéh teuh." Rupanya ikeureuja ju uroe malam jikeureuja sabe-sabe jén, akhirnya seuleusailah meuseujid. Watée ka lheueh meuseujid, ikalon lé jén Nabi Sulaiman hana geubeudôh-beudôh. Teuingat jén, peue geuéh lom meuseujid ka lheueh. Rupanya ineuk peugah hai jeuet. Iheuilah kamu. Nya kamu, nan tu'oh kamu inoe. Ha, di Aceh Besar nyoe nan tu'oh kamu. Kamu nyang kab-kab tanoh, nyang kab-kab kayée keunan, nyang pajoh kayée bintéh-bintéh rumoh. Ah, kamu nyan, artinya kamu bék enteuk sang-sang meunoe. Kamu, aku, dan kamu, kamu nyan. Ihôi kamu lé jén, hai kamu kah hana tugaih laén. Jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu Teungku ikab ipajoh tungkat Nabi Sulaiman. Watée ipajoh tungkat, putôh tungkat Nabi Sulaiman. Nyan keuh barô rubah Nabi Sulaiman, barô iteupeue lé jén, oh, ka meulinggai lagée. Maka di kamu nyan sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayée. Ha, kamu pajoh kayée. Nyan sampoe ka lheueh meuseujid. Nyan neukalon jén jameun, icok batée lam laôt, ipeugét meuseujid. Kan beda beu ôk sagai ngon jén lawét nyoe. Icok batée meuseujid, ipeugét rumoh jih. Uroe nyoe jén lawét nyoe Teungku ipajoh péng meuseujid. Nyoe watée tapeugah pajoh péng meuseujid nyoe, bék teubayang geutanyoe bahwa panitia meuseujid kon. Inoe cit ka meunan Teungku, ikirém péng watée keu meuseujid 100 juta, tateken 100, taijok 90. Tateken 100, taijok 80, 20 teuk, ka ibagi-bagi lé jén nyan. Jén lawét nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe na ureuëng na beungéh, bék jén-jén that, wahai ata meuseujid pajoh kibang kon jén. Ka, meunyoe meunan na meuseujid, nyoe meuseujid cahaya teumbus u langét. Nyang keudua, watée Nabi Isra dan Mi'raj nyan neukalon lom na cahaya, na teumpat nyang cahaya teumbus u langét. Rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Rumoh nyang na aneuëk ya, ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuëk yatim. Peue ta berbuat baik, geubi pendidikan agama kepada aneuëk yatim nyan. Nyan rumoh nyang na aneuëk yatim nyan, nyan cahaya teumbus u langét. Lôn tuan yakin 1000% di gampông Beurangong nyoe na rumoh nyang na aneuëk yatim. Soe po rumoh? Soe po rumoh nyang na aneuëk yatim? Pasti rumoh inong Ha, ni. Inong janda. Janda nyan terbagi dua. Toh janda nyang nan yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuk mantong ubit galom balek. Nyan keuh rumoh nyan nyang nan yatim. Saboh teuk na cit janda itinggai lé lakoe, kon meuninggai lakoe. Lakoe ka meukawen laén. Ah, meunyoe meunan janda nyan payah takheun janda bolong. Laén puta neuk kheun. Meunyoe meunan rumoh nyang nan yatim cahya teumbus u langét. Alèh nyan teuh lom, meunyoe meunan ka dua boh na lam gampông tanyoe, meuseujid na, aneuk yatim na, saboh teuk. Na teumpat nyang cahya meunembus tujoh lapis langét, yaitu rumoh nyang na ureuëng baca Quran, atau rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan keuh rumoh nyan nyang cahya teumbus u langét. Meunyoe meunan Aceh nyoe jameun peureunah meusipreuk cahya nyang na di Aceh, iho teumbus u langét. Jameun. Pakon lôn kheun jameun, beda ngon jinoe. Jameun Teungku nyan di meuseujid, rata meuseujid di Aceh nyoe, na ureuëng beuet Yasin malam Jumat. Yasin. Di meuseujid na Yasin. Di sampéng meuseujid na rumoh ureuëng baca, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Ureuëng baca surah Ar-Rahman. Sampéng rot uneuen meuseujid na ureuëng, "Idza waqa'atil waqi'ah." Ureuëng baca Waqi'ah. Ilikot meuseujid, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi. Ulikot nyan u timu meuseujid na rumoh lom. Alif teubaré a, alif baré i, alif keubaré u, a, i, u. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh Abu Wali. A nakum, ba nakum, rata ureuëng Aceh, maka teugeujak ureuëng Aceh u Medan jameun, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geupeugah dari Beurangong, hana geuteupat lé ureuëng Medan. Ureuëng Beurangong, dah peugah Beurangong, meu-Google Map kadang na ituho. Ilong tanyoe bak seutôt-seutôt nyan lé ho ka buta-buta aku. Nyan nyang kana Google Map lawét nyoe kan. Meunyoe meunan jameun hana iteupat, pasti watée itanyong lé ureuëng nyang na di Medan, "Bapak dari mana?" "Dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh berapa banyak teungku?" Geujaweueb lé ureuëng Aceh jameun, "Banyak teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Meunyoe ureuëng Aceh na 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku nyang na di Aceh jameun. Pakon lagée nyan teungku? Ureuëng Aceh jameun nyan na nyang geuseumeubeuet tufah. Oh, na hanjeuet geuseumeubeuet tufah, jeuet geuseumeubeuet mahli. Hanjeuet geuseumeubeuet mahli, geuseumeubeuet yanah. Hanjeuet geuseumeubeuet yanah, geuseumeubeuet bajuri. Hanjeuet bajuri, itreun jih u yup matan takrib. Hanjeuet matan takrib, jeuet geu kitab lapan. Hanjeuet kitab lapan, jeuet kitab bidayah, kitab masailai. Hanjeuet geu nyan, jeuet Quran. Hanjeuet Quran, jeuet aleh ba geuseumeubeuet. Hanjeuet aleh ba, berarti kon ureuëng Aceh, numpang di Aceh. Paleng bangai ureuëng Aceh jameun jeuet geuék aleh ba. Oh, teukeudi na ureuëng laén jak u Aceh, meukawen u Aceh, seumeubeuet cit lagée ureuëng Aceh. Teumalam, ditanyong ureuëng Aceh, aleh teuh baréh a, aleh iyup baréh i, aleh kiyueng baréh u, a, i, u. Di awak Jawa nyang duek di Aceh, seumeubeuet teumalam, alif dati, alif bawah i, alif depan u, a, i, u. Ba dati ba, ba bawah bi, ba depan bu, ba bi bu. Itanyong ureuëng Aceh, aleh ipoh ba teubaréh ab, ipoh takheun basa Aceh. Tapi karena awak Jawa, basa Jawa ikheun alif geubok ba, maté. Walaupun cara laén, tapi tujuan, ya, beuna. Jameun ureuëng luwa geujak u Aceh lagée ureuëng Aceh. Seandainya nyoe berlaku uroe nyoe kok mantap. Aceh nyoe ka padum ka, 15 thon ka icok lé ureuëng Aceh, nyang ka geutanyoe pimpin lé ureuëng Aceh, gubernur Aceh, dari GAM, dari datu sampai trok bak bupati, sampai trok bak geuchik gampông. Peue payah tapeugah pamflet mantong, tatuléh bak perbatasan Aceh. Idéh lewat gampông lôn, keudéh lewat Kuala Simpang. Tuléh beuraya pamflet saboh. Anda memasuki wilayah Aceh. Aceh bersyariatkan Islam. Silakan anda memakai pakaian yang menutup aurat sebagaimana syariat Islam. Berarti jih tamong ureuëng laén tamong u Aceh, beulagée nyan. Uroe nyan kan kana, uroe nyan isu, uroe nyan nyang bak tanyoe kana pramugari nyang tamong keunoe Banda Aceh. Kana bu, soe bu wakil bupati nyoe? Tak, bu Walid Husaini deh. Harus pakai berpakaian, beupakai jilbab, pramugari. Awak lam kapai, teutrön keunoe Banda Aceh. Jeuet lagak, pakon laén han jeuet. Hideh di ulée lheueh deungku nyang ubena bulek-bulek ijak u Sabang, tatipék pamflet beuraya hinan, tameukat tupi, tameukat ija krong, tameukat ija teuleukom. Tatuléh beuraya, anda mau ke Sabang, Sabang juga Aceh, anda harus pakai pakaian Islam. Sebulek-bulek yang datang, tuléh ngon bahasa Inggris, nyang jak bahasa Inggris. Anda memasuki Sabang harus pakai kain sarung, laju sôk ija krong. Pakai peci, sôk tupi. Nyang perempuan pakai mukena, sôk ija teuleukom. Teuta-eu bulek ka keunong ija teuleukom lé inong. Nyang agam ka keunong ija krong, teujigulong ija krong rot lé, peuék lé lom. Ha, pike ka icok taloe, ka ikat inoe. Keunong tupi bak ulée, ijak u Sabang, teujak bak binéh pasi, masya Allah, teuta-eu pakai tupi, pakai ija krong, nyang inong keunong ija teuleukom, sang-sang cit aneuk dayah lam ateueh mandum. Bereh. Meunan macam tapeugah peraturan. Nya, tapi nyan han ék tapeugah peraturan ka cukup aneh. Malah nyang luar biasa, watée trok gob keunoe ka tanyoe lagée gob, kon gob lagée ta. Di bulek-bulek watée trok keunoe ngon luweue puntông, di ureuëng preh ngon luweue kolor. Kan paléh ureuëng preh ngon ureuëng trok. Tanyoe ureuëng Aceh aneh. Aneh patéh aneh. Meusi awak Inggréh meureumpok sabe-sabe Inggréh, peue bahasa ipeugah ba? Bahasa Inggréh kan? "What is your name?" Ya kan? "Good morning. Please sit down," dan sebagainya. "I love you, I love you too, you love me." Kan bahasa Inggréh peugah ba? Nyang sabe-sabe Inggréh. Awak Cina tem meureumpok sabe-sabe Cina, peue bahasa ipeugah? Bahasa Cina, fong shai tong si hao chong fu si tao ho qing. Sibok di bahasa Cina. Ka. Awak Jawa meureumpok sabe-sabe Jawa, peue bahasa ipeugah ba? Bahasa Jawa rek nan, di mas wis keupetok neng kene, ojo lali, ojo ngamampir ngambil aku, aku wis neng kene saiki, iyo, iyo, tenan, tenan, ya, nu. Jawa ngon Jawa, bahasa Jawa. Nyang han ék tapike, nyang keu awak Aceh. Peurumoh awak beurangong, lakoe awak lam rabo, peugah ba ngon miet bahasa Indonesia. Sini, sini, jangan ke situ, nanti digigit cangguak pop. Ya kan? Ban tajak u rumoh lakoe awak Aceh, peurumoh awak Aceh, mak tuan ureuëng Aceh, mak droe ureuëng Aceh, peugah keu aneuk miet ka han jeuet lé bahasa Aceh. Alah. Soe sombong tanyoe ngon gob? Sombong that awak Aceh. Sok-sok tanyoe. Dek, na nyoe, Dek, nggak tahu bahasa Aceh. Nggak tahu bahasa Aceh? Nggak tahu. Tinggal di mana? Di Beurangong. Kayak lé ku kujak lah. Ka, meunyoe meunan ci neukalon lôn keumeung peugah bunoe, jameun Aceh nyoe cahya meusipreuk u langét, rata rumoh na ureuëng beuet. Tapi uroe nyoe teunyata ata nyan ka gadôh bacut-bacut, maka cahya nyan ka mulai redup, cahya sudah mulai padam. Ta-eu teuk uroe nyoe tinggai di Beurangong, di Beurangong nyoe nyang na ureuëng beuet Quran watée lheueh mugreb, nyang keu bak dayah. Bak balai pengajian, rumoh-rumoh na lom. Pat takeuwöb. Sombong tanyoe nan tuoh lawét nyoe. Ci lôn tanyong bak droeneuh, soe sombong ureuëng kaya ngon ureuëng gasien? Ureuëng kaya. Ureuëng kaya sombong. Leubeh sombong tanyoe gasien kadang. Aci neukalon lôn meupeugah. Poh 6 seupôt, poh 6. Mugreb lawét nyoe poh padum? Poh 7 kureueng 15, kan? Ha. Poh 6, siteungoh 6 deungku neujak bak bank. BRI, BNI, BPD, peue ata nyang bank-bank nyan. Aci neujak bak bank poh 6, na ibuka mantong bank? Hana. Lôn tanyong bak droeneuh, lam bank nyan na imeukat sampo? Na imeukat pisang goreng teucroh? Hana. Tapi poh 6 ka itôb. Dalam bank péng mandum. Miliaran péng poh 6 ka itôb. Ya kan? Kongkok ujai péng lam bank. Tapi poh 6 ka itôb. Saat nyoe lôn seupôt lôn jak keunoe na lôn teumeung wét-wét keunan siat. Lôn jak kalon teuk dealer-dealer moto, showroom moto lôn kalon mandum itôb. Malah uroe Minggu cit hana mipeuhah. Ya kan? Poh 6 seupôt moto ka itôb. Dealer moto nyang moto mewah-mewah miliaran yum di dalam teutab sapat moto nyan, rupanya poh 6 ka itôb. Showroom Honda, dealer Honda, poh 6 seupôt ka itôb. Padahai miliaran yum nyan, tapi poh 6 ka itôb. Nyang han ék tapike di Beurangong. Ka ibang seumayang Maghrib, ureuëng ka idong seumayang, nyang meukat keurupuk lam keudè hana tôb. Kupi tameukat ulée karéng, galom meukat ulée surée nyan. Hana tôb keudè, hai kon mandum lôn keumeung peugah. Soe sombong tanyoe nyang gasien ngon nyang kaya? Masya Allah. Ureuëng kaya-kaya Maghrib poh 6 kadang ka teudong moto dikeue meuseujid. Itanyoe nyang gasien ka iseumayang aré mantong woe paroh leumo teuh Maghrib. Leumo ikeue tanyoe ilikot. Untông hana ibalek keu ikeue leumo jamaah tanyoe bang. Nyan meunan leubeh kureueng. Peulom musém jak u blang, Maghrib mantong lam blang kadang. Masya Allah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan bahagia gampông tanyoe meunyoe na ureuëng beuet. Paleng kureueng aléh ba reutak-reutak nyan, cok hadiah tanyoe, awak cok hadiah tanyoe, teucok piala, teumat piala, gadôh jih likot. Raya piala ngon ureuëng. Nyan cukôp hék seumeubeuet model nyan, Teungku. Mangat that seumeubeuet mahli ngon seumeubeuet aléh ba, Teungku. Hana patéh. Pak Geuchik droeneuh ureuëng beuet Seulimum awai. Teungku Imum ureuëng beuet Seulimum. Malém-malém that ureuëng gampông droeneuh. Geuchik ngon Imum meunyoe dub na nyan dak jeuet meunyoe na acara bék geutreun-treun lé nyan, neupeuék beumanyang lom. Béreh nyan. Tapi na leupah Pak Geuchik nyoe pih hana treb lé, geuh nyan pih hana geuneuk ék lé. Ho neujak teuma droeneuh Pak Geuchik. Neupeutheun keudeh Geuchik nyan. Oh, takot beungéh Geuchik laén, calon laén nyoe. Artinya beu ureuëng beuet mantap, ya kan? Hai, seumeubeuet mahli hana hék. Pakon? Ureuëng nyang beuet mahli nyoe ka peureunah geubeuet ian nah. Meunyoe ureuëng peureunah beuet ian nah, artinya peureunah geubeuet bajuri. Ureuëng meunyoe ka peureunah beuet bajuri, artinya peureunah geubeuet matan takreb. Meunyoe meunan geuthat hék ka geubeuet, barô geubeuet mahli. Ureuëng beuet mahli hana hék teuh. Meusi teungoh taseumeubeuet lalée ngon HP keudroe geuh. Geucok HP lalée ngon HP. Tanyoe seumeubeuet tinggai tageureuhem sagai. Nyang ban tageureuhem neuku maté HP-HP. Aci neupeubeuet efek. Bah ubeuet efek. Tulông hana gét sagai. Satu, bah ubeuet. Ka efek mantong neupeubeuet. Ureuëng seumeubeuet nyang beuet mahli tageureuhem, hem tageureuhem. Muphom ju ngku. Geucok HP-HP geupeulon ju geuduek meutiku ju. Pakon? Enggak nya ureuëng ka muphom taseumeubeuet. Tapi nyang hék model nyoe ngku, model duek ikeue nyoe. Nyoe peue tageureuhem, ah? Hem tageureuhem, ibalah ijih. Peulom meunyoe na meulimong ploh taseumeubeuet. Idroe ni rumoh lhée aneuk miet. Meunyoe biet neuyue seumeubeuet bak yah hai, 3 minggu ôn punyueng gadôh siblah. Bak geuwéng-wéng ôn punyueng. I kamoe 50 droe aneuk droeneuh i balée meuseumeubeuet. Taneuk tarek ôn punyueng iwoe ilapor bak yah hai, yah ilapor bak Kapolsek. Cukôp jra teuh. Ilôn tuan ka lheueh lôn mubuet nyan jameun. Tapeurunoe bak balée, tapeugah, "Saleh il jahil tina sa'anna wa anhumu falaisa sawaan aliman wa jahulu." Ureuëng malém ngon ureuëng bangsat Hana saban bak Tuhanku ureuëng malém duek di rambat, ureuëng bangsat duek di dapu. Tapeurunoe ngak galai. Tapi watée ikheun pane meunan. Saleh el jahil tina tatoh ié hana tima. Ibalek jih. Tayue kheun tu balée, ka kheun laju, ikheun. Aléh pui kheun hau. Ban tajak, ban tadeungoe ka mumang teuh takheun seungab, iseungab mandum. Teududoe meusidroe hana imeusu. Takheun lom, keupeue ka iem ka beuet, ibeuet lom, tathok lom, mata teuh. Tabeudôh tajak, tapeurunoe sagoe nyoe tadeng pat, nyang pat teungku cikheun, aléh teubaré a, aléh teubaré a. Imeusu blah radeh, "Teungku, kai cok puréh lom." Tabeudôh tajak keudeh bèk kacok puréh gob pulang. Imeusu blah radeh, "Teungku, kai cok Quran lom." Bèk kacok Quran gob, imeusu lom, "Teungku, kai tarek jakrong lom." Hai, tampa geunteuk. Imeusu sagoe jih, "Teungku, sakét ié." Takheun bak jih, "Jak treun ju bagah-bagah." Ibeudôh itreun, ijak bak kulah. Nyang meunyoe na CCTV, meunyoe tareukam, jeuet keu filem ngu. Trok bak kulah, lheueh itoh ié, icok idong bak kulah. Imeu'en ju ié keudroe lam kulah. Bai eu hana gayong, icok tupi, crông ié ngon tupi. Icok tupi, sôk bak ulèe, itreun ju ié, bulut ju bak saboh bajèe. Bajèe-bajèe ka bulut, jiji ka bulut mandum. Watèe iék teuh balèe, tapike rhot lam mon. Tatanyong bak jih, "Ho kajak meunoe kon rhot lam kulah nyoe?" "Reubah nunggu." Ban taeu jih ka bulut takheun, "Kajak woe ju keudeh, kok seunang até." Singoh ijak lom, ipeugah akai thot lom. Singoh ikheun lom, "Teungku, sakét ié." Teuingat teuh, tanyoe pih ka jeuet keu peungalaman, tabaroe nyoe ineuk peungeut lôn lom. Hanjeuet treun. Sakét ié ngku, hanjeuet treun. Man sakét that, hinan toh, blak itoh. Leubeh rayeuk lom masalah. Balèe-balèe mandum payah tarah. Ka ijak ngon ié ateueh jam musala, aduhai kadang hinan. Tika-tika musala payah taba bak dor seumir. Nyan neukalon maka cukôp hék seumeubeuet aneuk miet. Padahai jameun watèe geujok bak dayah ka tamat Quran lhèe goe, ka jeuet i kitab Masailai, ka jeuet i kitab Bidayah, barô geujak jok bak dayah jameun. Uroe nyoe kon ban teusét bak mai ka geujak jok. Pakon mai nyang jeuet lé? Ayah nyang jeuet lé. Padahai mi, ci neukalon beuh. Ci neudeungoe lé dang-dang tapeugah keu nisfu Syakban. Hai. Sidroe ayah meuninggai. Sidroe ayah meuninggai. Watèe meuninggai ayah na aneuk. Ka nyoe? Han kiban takheun ayah meunyoe hana aneuk. Watèe meuninggai ayah na aneuk. Nyan tugaih seumanoe ayah. Peugafan ayah. Seumbahyang ayah, seumbahyang manyét. Tanom ayah lam kubu. Bak soe, soe po tugaih nyan? Bak soe wajéb? Wajéb bak aneuk nyoe kan? Di gampông Beurangong nyoe watèe meuninggai ayah, soe telepon? Teungku Imum. Lôn tanyong nyang meuninggai yah jih peue yah Teungku Imum? Aci neujaweueb. Nyang meuninggai yah jih, keupeue telepon Teungku Imum? Adak meudeh ka ikheun meunoe Teungku Imum ka jeuet geuseuôt sigoe-goe. "Assalamualaikum, Teungku Imum." "Waalaikumsalam." "Teungku Imum neulangkah keunoe, bapak lôn ka meuninggai." Geukheun Teungku Imum ka seumanoe ju. Ka peugafan ju. Kon keunoe neujak Teungku Imum. Watèe meuninggai yah lôn na kutelepon kah? Oh, droeneuh tugaih neuh Teungku Imum. Tugaih lôn geupeugah keu imum ka geuyue seumanoe yah kah, geuyue dong imum i meuseujid. Nya kan? Tugaih lôn geuyue dong imum, kon geuyue seumanoe yah kah, ka seumanoe ju. Teungku Imum neubantu lah, Teungku Imum, lôn han jeuet, Teungku Imum, droeneuh nyang jeuet. Ilôn kujak beuet awai, kah pakon hana kajak? Pakon hana kajak beuet awai sehingga han jeuet ku, hom Teungku Imum lalée ku ngon chip. Mubuet laju. Hei nèk keu nyang bak chip nyan yue teumanoe. Oh, Teungku Imum neubantu, Teungku Imum neutulông. Meunyoe meunan sama-sama tulông jeuet. Kiban Teungku Imum, ongkoh seumanoe 500 ribèe. Itu oh lah aneuk Teungku Imum hana péng, Teungku Imum 500 ribèe. Meunyoe hana péng 500, ka ba bak Dor Samir kadang item 50. Alah, kon lôn Imum, nyoe lôn Imum meunang thot. Maka beutingat teuh, ayah geutanyoe, abang geutanyoe, geutanyoe seundiri, watèe maté mandum geuseumanoe lé Teungku, nyang beungèh keu Teungku Imum peue cit. Maka uroe nyoe payah tahargai Teungku Imum, bèk tapreh watèe maté yah teuh. Dubna tahargai Teungku Imum, ongkoh lhok luek lam punggong. Seubab watèe maté lam punggong tanyoe geuculok jaroe Teungku Imum. Nyan lakoe neuh, nyang droeneuh laén nyan, nyan lakoe droeneuh, lam punggong lakoe neuh, nyan jaroe Teungku Imum singoh keunan. Watèe maté. Nyoe watèe udép, ya, culok jaroe keunan, ipoh Teungku Imum. Tapi watèe maté, nyan ka na idin untuk culok jaroe Teungku Imum lam punggong jih. Meunyoe meunan buet culok jaroe lam punggong nyoe ka bahasa gata lôn peugah, buet culok jaroe lam punggong gob kon mangat that. Meunyoe meunan padum payah taboh yum Teungku Imum uroe nyoe. Beutingat aneuk meutuwah ho neuh ureueng agam-agam, beutingat neuh keu Teungku Imum. Bèk watèe geupajoh breueh fitrah saboh siarè mupèp-pèp bak Facebook tuléh. Ka pajoh breueh fitrah. Dua arè hanjeuet leubeh keu Teungku Imum koh seumanoe yah keuh. Beutingat, kiban cara tingat, leubeh-leubeh ukeue puasa. Watèe neujak u keudè neubloe teumon buka, neubloe beuleubeh. Meunyoe neubloe cindoi lhèe boh, neubloe peuet saboh, sira neuwoe neukheun Teungku Imum pat cindoi saboh. Di ureueng laén watèe geubloe kueh, neubloe kueh meulimong krèk, neubloe 10, limong krèk ho Teungku Imum nyang pat kueh ngon neubuka puasa. Watèe na leubeh péng neubloe ija krông meudua ôn nyang gèt, neucok siôn neujok Teungku Imum nyang pat ija krông ngon neujak meulasah. Droen seubab seuréng neujak meulasah, kèh tong jak-jak. Neubloe tupi nyang gèt ngon Teungku Imum nyang pat seudeukah tupi. Teukarab toe uroe raya neubloe ija teuleukom, droeneuh neubloe keu peurumoh, neubloe dua ôn, siôn neubungkôh beugèt neujok keu Teungku Imum. Geuseuôt Teungku Imum, "Keupeue kajok teuleukom lôn agam, keu peurumoh neuh kon keu droeneuh." Nyang meunan taboh jasa Teungku, ka, ci neukalon teuk nyang peureulèe peugah ka nyan. Buka, meunyoe meunan, tanyoe sidroe ureueng agam na peurumoh, na aneuk, tugaih peurunoe peurumoh, peurunoe aneuk, nyan bak soe tugaih nyan? Meunyoe aneuk teuntèe tugaih peurunoe nyan bak ayah, droeneuh ureueng inong bak soe tugaih peurunoe droeneuh? Bak lakoe. Nyang keujeuet droeneuh ureueng inong neukheun bak lakoe, "Bang, hantom neupeurunoe-peurunoe goh lôn." Peue kupeurunoe? Peurunoe fardhu ain. Peue fardhu ain? Peurunoe meusuci. Cara manoe junub beubeutôi. Cara tui seumayang beupaih. Cara tôb aurat beubeutôi. Bèk hék neuseumayang teuleukom bak takue neuikat. Sôk teuleukom lagèe sôk jilbab, nyan salah. Watèe neusôk jilbab, pat neuikat jilbab, keu inoe bak takue neuh, nyoe yub takue kon deuh. Meunyoe neusôk teuleukom lagèe nyan, bateue seumayang, pakon deuh aurat, pakon? Seubab nyang jeuet ureueng inong nyang jeuet leumah lam seumayang, muka deungon tapak tah muka. Batas muka watèe tatui seumayang, ci keunoe neukalon, lôn peugah, nyoe hana malèe-malèe lôn peuleumah. Siap, nyoe kamoe agam watèe meusilak tupi, nyoe kon bak itimoh ôk nyoe. Nyoe batas itimoh ôk, nyoe éh noe batas muka. Geuseuôt lé ureueng nyang na lam gampông nyoe, na ureueng teungku lam gampông nyoe, ôk gobnyan ilikot itimoh, rot ateueh hana. Peue muka cit kon. Meunyoe meunan batas muka nyan, meunyoe u sampéng nyan bak itimoh ôk ju, keunoe mupok bak binéh punyueng. Alheuh nyan teuh muka nyan dimiyueb punyueng, nyan ci neumat iyueb ôn punyueng na tuleueng, nyan tuleueng nyoe cit cimat bak muka droe, bèk mat muka gob ipoh. Nyoe di miyueb punyueng na tuleueng, nyoe tuleueng nyoe ho meusambong. Nyan, meusambong tuleueng nyoe kan bak punyueng blah rat noe. Nyoe keu 'oh noe batas muka. Maka teutateutu seumayang tarah beuleupah u miyueb. Nyoe u yueb beulewat. Supaya eunteuk kadang na nyang hana keunong bacut ka han sah, maka tarah beulewat. Tapi muka éh nan, maka nyang keu éh nan nyang jeuet deuh. U miyueb nyoe tuleueng nyoe, nyoe takue badan. Maka watée neuikat, neusok teuleukom neuikat bak takue, nyan deuh yueb keueng nyoe, deuh badan. Bateue seumayang. Hana patéh tanyong bak Teungku Imum droeneuh na geujak beuet sabab. Tanyong bak Pak Geuchik. Nyan neukalon, maka nyoe keu tugaih lakoe peurunoe, nyan keu maka tanyoe laba that meunyoe na lakoe saleh. Nyoe lakoe ureuëng beuet, kok mantap. Watée mugreb ibang di meulasah. Hayya 'alas shalah. Teungoh ibang. Ilakoe teuh hana geujak u meuseujid, tapi ka siap i rumoh. Ka keunong bajée, bajée teulok beulanga. Ija krong teulok kanot. Hana ija ridak, pakai ija ndok tuha bak takue. Keunong tupi adak-adak ka kuneng bacut. Sab ka siap, rumoh gob nyang kaya-kaya, ileueng ambal, yum ambal, trok 3-3 juta, 4 juta, 5 juta. Itanyoe ureuëng gasien keupeue ambal, tabloe plastik itam mantong 5000 simeter. 4 meter tabloe payah leueng keudeh u dapu leubeh. Sabab kama tanyoe ilang ruang tamu cit 3 meter teungoh. Maka kana leubeh simeter teuk jeuet peugöt WC likot. Oh, hana tika seumayang tanyoe, hana peue ikheun nyan sajadah. Tacok ija-ija paték peurumoh teuh nyang tuha-tuha, pokok jih beugleh taleueng. Watée mugreb ka siap, lakoe ka siap. Geudong lakoe ka siap, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai ho teuh?" Geuseuôt peurumoh likot, "Nyang pat ko? Teungoh kutôi seumayang." "Bagaih beuh." "Gét, neupreh ilée." Sab tamong peurumoh, peurumoh dong rawi, peulom tanyoe aneuëk ureuëng gasien, gasien-gasien tanyoe aneuëk miet kok ramé, kuidong aneuëk miet peunoh lam rumoh. Cit meunan geupeugah Tuhan, nyang kaya-kaya le harta niet aneuëk. Aci neukalon Raffi Ahmad bak TV. Raffi Ahmad cukôp kaya, teungku peurumoh Nagita Slavina, aneuëk miet tok saboh. Ayu Ting Ting teungku kôb kaya ika, aneuëk miet tok saboh. Itanyoe i Beurangong kôb gasien teungku, aneuëk miet tok saboh, saboh Chevrolet. Teutapeuék aneuëk miet tanyoe mandum i dalam. Baidong peunoh lam rumoh, bak sagoe kulkas keudeh jih. Ban geudong lakoe siap, ya, lakoe meunyoe na ileumé ka siap, ka mandum, ka, atô sab beupaih, gét. Siap geudong. Nyan lakoe nyang muphom watée geuneuk dong, hi geubalek keu geukalon teumuka peurumoh. Di peurumoh na nyang geukheun, "Lheueh peue geuh keunoe malée gob-gob?" Keupeue geu-eu teumuka peurumoh? Sineuk deuh ôk, iteubiet ôk dari teuleukom, sineuk deuh ôk, bateue seumbah. Geukheun lé lakoe nyan ôk ka deuh, peulôp ôk ilée. Nyan berarti lakoe nyang saleh bisa menjadi cermin buat istri yang salihah. Ija teuleukom ka meuikat bak takue, kheun lakoe, "Ci, ija teuleukom peuék u ateueh lom, beututôp keung-keung bacut." Nyan geupakèk teuleukom, ka bèrèh, ka. Barô geudong lakoe, ka mandum, ka. Allahu Akbar. Peurumoh sampéng, "Allahu Akbar." Aneuk miet taramé nunggu, itu keubi itu aneuk miet, "Allahu Akbar." Nyang saboh, "Allahu Akbar." Na nyang saboh teuk that treb jih, bak ipeulop niet. Allah, oh, Allah, oh, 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 oh. Ka lagèe ureueng seumeuplah bak meuruboh. Nyang ubeuet nyang bagaih that-that, "Allahu Akbar." Bèrèh. Ya kan? Meunyoe meunan, ya, neukalon. Hana deungoe lé, ya. Tugaih lakoe peurunoe peurumoh. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara tôb aurat, peurunoe bacaan seumayang beurôh-rôh. Seubab seumayang nyoe mi meutuah lagée bahasa Aceh cit, lagée bahasa laén, bék salah takheun ho laén iplueng. Hana beutôi? Hai. Bahasa Aceh, sidroe ureuëng geucok ija teungoh geuduek ilikot honda, iyup. Geusampôh teuk pelak honda. Watée sampôh pelak honda, lewat ureuëng itanyong lé gob, "Peue ta neupeugét?" Geuseuôt peue ta geupeugét, "Teungoh lôn uet pelak honda," ya kan? "Teungoh lôn uet. Uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh geu-uet, berarti teungoh jaroe bak pelak honda. Tapi meunyoe lewat gob sidroe teuk, itanyong peue neupeugét, geuseuôt, "Teungoh lôn uet pelak honda." Padahai tulésan ka saban, uet ngon uet. Tapi bak cara ucapan, bak tapeugah beda, "Teungoh lôn uet pelak honda." Nyan meunyoe teungoh uet, nyan pelak honda labah geuh. Ya kan? Meunyoe uet bak jaroe, tapi meunyoe uet labah, kan bék sagai. Ah, ci neutanyong bak droeneuh, ci neukalon tes seumayang droeneuh na beutôi kah? Hai, walaupun seumayang lôn, lôn tes beutôi. Watée sujud bak tika, peue ta neukheun droeneuh, tes neuseumayang. Bék ka seuôt kah lé utanyong bak ma keuh. Ikah tanyoe boleh kacok piala. Seuôt droeneuh mi, peue ta neukheun. Ha? Peubuet jatuh bangun droeneuh. Aci neudeungoe lôn kheun na beutôi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Na beutôi nyan? Subhana rabbiyal a'la. Hai, lôn tanyong teuh bak droeneuh aleh ba. Nyoe peurunoe aleh ba, lôn peurunoe mali ku teuba anjék lôn. Nyan tugaih Pak Geuchik nyoe. Subhana rabbiyal a'la, aleh ipoh in teubareh a. Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in teubareh a cit. Nyang kheun teubareh o na? Hana? Aleh ipoh in teubareh a. In ipoh in pih teubareh. Saban kah? Ci neu-eu meunoe lôn tuléh. Nan lôn nyang dakwah nan tusoe lé malam nyoe. Abdul Wahid. Ci neukalon Wahid lôn tuléh. Wahid, W A H E, bak ujong lôn boh D, puta. Wahid. Tabalek saboh teuk. W A H E, bak ujong bék taboh D, taboh T, puta. Pak cit beda. Huruf ka beda, pakon tabaca saban? Meunyoe meunan, meunan jih, Teungku. Meunyoe aleh a, watée takheun a, beuteuhah babah a. Tapi na saboh teuk ain, a. Meunyoe meunan aleh ipoh in. Subhana rabbiyal a'la, beuteuhah babah, ain beumu'at lam rukung. Subhana rabbiyal a. A, a beuteuhah, aleh nyan ain beumu'at lam rukung. A'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Aci tes. Na ureuëng, geutat payah lagée Teungku, cit payah. Seumayang nyang geutueng lé Allah payah, keucuali seumayang lagée heuet geutanyoe. Allahu Akbar, subhanallah, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Ya Allah, tung, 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 jok gob deh. Ya kan? Ya, ni kita dah bertupat seumayang. Ka, aci deungoe, nyoe pat na juri beuet lam Quran, ci deungoe lôn kheun malam nyoe. Lôn ikot lomba nyoe, pat na juri. Piala ka ikeubah hai raya nyan sang geulong. Sidroe ureuëng geubeuet Quran meunoe kheun. Nyoe ayat nyang mudah mantong ban lôn kheun nyang biasa droe-droe aneuk miet jeuet. Ci deungoe beuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ilong su ka paroe that hana piôh-piôh sebab. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad lam yakul lahu kufuwan ahad. Nyan meunyoe na ureuëng baca Quran lagée nyan geudong seumayang jeuet keu imum, atawa kon imum lagée nyan geubaca, bateue seumayang. Meunyoe geubaca khutubah, bateue khutubah. Pakon Teungku? Salah bacaan geuh nyan. Aci neueu pat salah, nyang keu lagée Wahid bunoe Teungku. Bak ahad. Neuwoe u rumoh neucok polpen neutuléh kalimat ahad, aleh, ha, bak ujong neusambong dai maté. Puta bacaan? Ahad. Tuléh saboh teuk aleh, ha, bak ujong keunoe bék dai, neupeugét ta dua titik maté. Puta bacaan? Neueu ka hana beda. Seudangkan huruf ka beda. Meunyoe meunan kiban Teungku cara baca. Meunyoe, maka ureuëng awai geupeurunoe meunoe. Nyoe cara metode pukheun nyoe tajwid jameun. Geupeurunoe lé ureuëng awai meunyoe maté ba tinggai, puta tinggai. Tinggai beuek. Maté ba tinggai beuek. Meunyoe maté dai tinggai. Ha, meunyoe deuk ramé ureuëng sot. Ci keumpeuen saja lam ulée teuh. Maté ba tinggai beuek. Meusi ulul albab. Kon ba maté ujong. Cara baca meunoe. Ulul albab. Nyang kon beuek ujong, eh? Meunyoe maté dai, beutinggai deuk. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Meunyoe hana meusu deuk, berarti ta ahad. Ya, ahad. Ta maté kon dai. Makanya, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad. Tapi nyoe bék salah peubuet. Bék enteuk nyoe Ramadhan ka toe. Teuingat neumie muda beurangong. Amanah Teungku Wahid malam jih dakwah sai maté dai tinggai deuk. Meudong di imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Deuk. Allahus samad. Deuk. Lam yalid wa lam yulad. Deuk. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Deuk. Nyang ka jijak woe ya pajoh bu lé. Ha, nyoe teuka tapeurunoe nyoe ka lheueh ba sagai tapeurunoe kop jai salah nyoe. Nyang golom laén, golom nyang mubalek bak tabaca lam seumayang. Meutuléh lam seumayang, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Meunyoe roh tabaca, teutabôh makna kop lagak. Rabbighfirli, basa Aceh, neupeuamphon lôn, ya Allah. Warhamni, neusayang keu lôn, ya Allah. Warhamni, wajburni, neutôb keusalahan lôn, ya Allah, wajbur. Itanyoe salah bak tabaca, peue lom tajam, Rabbighfirli warhamni waduburni, waduburni takheun. Meutuléh wajbur, tabaca wadubur. Ci taeu teuk lam kamus, peue makna dubur? Rupanya kubul dan dubur. Puta kubul, rak keue, dubur, rak likot. Nan teupeue lé dubur? Basa Aceh leubo. Leubo. Maka teutabôh makna, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Teutabôh makna, "Neupeuamphon desya lôn, ya Allah. Rabbighfirli, ya Allah, neupeuamphon desya lôn. Warhamni, neusayang keu lôn. Waduburni, neubi leubo keu lôn saboh teuk." Lam seumayang lakée leubo bak Tuhan. Rata keuneuk tueng seumayang geutanyoe. Untông na geutanyoe Tuhan leubo awai hana jipakée lé, ya. Meuramah deh kan? Ya, paki lé, ci pike-pike that. Pike bék teupike keu seumayang gob, pike seumayang droe paki lé. Nyang ka muploh thon bak seumayang paki. Nyang galau ureuëng laén. Masya Allah. Tambah meutuléh, "Qul huwallahu ahad." Qul. Empat bak rukung meusu. Qul. Katakan, hai Muhammad, Allah itu satu. Itanyoe kul ngon ujong lidah. Kul. Qul huwallah. Kul akala ya'kulu kul. Kul, makan bahasa Arab. Tafadhal kul, dikheun lé awak Arab. Silakan makan. Meunyoe roh bak Samadiyah tajak, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad." Teutabôh makna, "Makanlah Tuhan yang satu." Tajak bak Samadiyah, ibu-ibu Tuhan diyue pajoh. Tu'ôt malaikat kulung kop saboh tika, keu adét ma keu mandum. Hai malaikat kheun keu lôn. Samadiyah ramé-ramé yue pajoh Tuhan, leubeh bak jahiliyah. Hai malaikat kheun. Nyan kalon meunyoe meunan peunteng that beurôh-rôh. Nyan keu tugaih lakoe geupeurunoe peurumoh. Nyoe tapeugah panyang lom kuoh. Peurunoe peurumoh dan peurunoe aneuk. Ayah peurunoe aneuk. Peue ta geupeurunoe? Nyan peurunoe. Peurunoe cara meusuci, peurunoe cara seumayang, peurunoe cara puasa, nyoe ka watée puasa, peurunoe meunyoe boh jakeuet, masalah jakeuet, peurunoe huköm jual beuli, peurunoe cara ék wajéb peurunoe, ayah tugaih. Meunyoe